No, mirando e cuadro di con cos ta pasando na Aruba, e necesidad asina grandi di pueblo di tin un maneho structura y un maneho completo lo mas rapido posibel, nos a pensa cu den e pensamento aki nos mester a bin cu un solucion lihe, un solucion concreto. Nos tin e pleno confiansa tambe den señor De Meza, partido henter ta sostene De Meza y nos tin e creencia di cu e lo keda cla hopi pronto. Pues mirando esaki a tuma e decision di cu Baba Herdé lo tuma e posicion transicionalmente, dus den un periodo temporal, tanten cu nos ta keda warda pa toch e representante corecto y esun cu ta mas prepara pa e posicion aki por bin y tuma su stoel. Awo, en caso cu corte no dicta na favor di señor De Meza, partido ta cla pa esaki tambe? Manera mi a bisa, nos tin pleno confiansa den señor De Meza. Nos ta mira cu esaki ta gewoon, ja, como ta pone di un manera, trampanan politico cu ta ocurri, pero cualkier cos cu mester por sosode mas dilanti, mi ta sigur cu un biaha mas nos lo sinta na mesa, nos lo cera cabes y nos lo tuma decisionnan concreto y corecto pa pais Aruba. Awo, si esey pasa cu no por tuma e posicion na bo tabata e candidatonan despues pa bay? Ami, manera semper mi a bisa pueblo di Aruba, for di tempo cu mi ta campaña y awor aki tambe, mi ta dispuesto pa cualkier reto. Ami a bin pa sirbi pueblo di Aruba den cualkier posicion cu nan pone mi, den e direccion cu mi partido ta sinti ta mas corecto pa manda mi, mi lo ta presente paso na final di dia ta pueblo di Aruba ta mi hefe y pa nan mi ta traha.